Ni ท่านแปล ni. Jupo buat ท่านแปล pulok dio kato. Ha, ni ท่านแปล deh. Tahun baru deh, baru banyok tahun ni deh. Nah, tahun Krismas deh, ore panggil tahun Isa beranok. Pah doh deh, Isle kito dulu deh, tahun baru Isle, hijroh Nabi. Pah doh deh, pah tu Krismas hok Iso Nasoro pun lepah doh. Deh, ni mari tahun baru deh, hok international lah pulok ni. Deh. Ha, tahun baru ni pulok, baru lepah berapo hari ni hari. Deh. Ha, tu tahun baru pulok. Pah tu bule 2 ni temu tahun baru pulok. Tahun baru ore Pata, ore Lauk. Deh. Ore Lauk yo tak leh tubik lagi, tak lepah tahun baru ni. Deh, kalu demo biaso gi Pata Lauk tahu. Perahu tak leh tubik cari ike mano lagi tak lepah rayo Cino. Keno wi lepah rayo Cino pulok. Deh, lepah rayo Cino ni buleh jale molek lah perahu. Ha, tu rayo Cino so lagi. Walau bagaimano pun, deh, tahun baru tu tak dok masalah. Yo duk di kito. Deh. Ha, kito sebagai ore Isle ni, deh. Ha, secaro mano kito nok sambut tahun baru? Pese nok rama. Ho, yo ko tuo weh. Deh, rama-rama ko mudo. Deh, tahun baru ni ko tuo, tak dok kato ko mudo, ko tuo. Deh, ko tuo. Nok mudo tak leh. Cumo ado lah hikmah-hikmah. Deh, ha, buleh lah. Tapi nok wi mudo tak leh jugo. Cumo so yo buleh. Wi napok mudo. Ha, buleh. Deh. Ha, gi rumoh bapo mak nok wi minum batu. Insya-Allah. Deh, tak napok tuo kan. Deh, yo wi napok mudo. Ha, tu. Deh. Ha, koda tu lah. Koda ore tengok napok mudo. Hidup mudo lagi. Umur bile tuo doh. Tapi hidup mudo. Ha, tu koda tu buleh lah, ado lah. Ore menuntut ilmu ado koda tu. Wi napok tak tuo. Ha, deh. Tapi walau bagaimano pun, kalu demo duk dale satu kelakue, tak apo. So bose. Deh, kelakue mano? Kelakue duduk dale jale. Deh, sapo duduk dale jale, duduk dale suko, golek lamak tuo. Yo tak supo ngan duk dale bukik kok pari tu. Maah kalu duk dale pari tu. Deh, tak supo ngan duk dale bukik tu motong semo tak tubik gi mano. Hok tu umur 20, napok 40 muko tu. Ha, tu panggil เครียด, duk เครียด dale kijo. Deh, ore hok duk dale bana, duk kijo kok ni tak napok tuo. Ha, tu nok kesoh apo? Nok kesoh kato tahun baru ni buke jenih rama kito. Deh, tahun baru ni buleh kito pikir tu apo? Apo kato kito buat hok lepah doh hok molek. Deh, kito nok ule balik mulo pulok wak. Deh, apo yang kito buat napok tak elok, tak comel. Deh, kito nok bereti, pah tu kito nok taubat. Tu yo lah. Deh, jadi pengajare kito. Oh, yo tak leh lari. Yo baik ngan jahak ni. Deh. Ha, nah, yo baik. Deh, yo tubik celoh jahak. Neh, ore baik lepah jahak tu, ore tu molek. Neh, cubo demo perati, ore baik lepah jahak, hok tu molek kali. Hati yo bersih. Kalu baik tak biaso jahak, jange wak itu lagi tu. Ore baik tak biaso jahak, jange lagi. Neh, ore jadi baik selepah jahak, hok tu comel. Ha, tu apo makno royak? Deh, jahak, baik selepah jahak. Hok tu comel kali, bersih hati. Kosong-kosong yo. Ha, deh. Ha, kerano apo? Ha, waso dio lah. Deh, Tuhe buat baik, Tuhe buat jahak. Deh, duo-duo ni mari Tuhe lako. Kalu tak dok jahak, tak tahu kato kito baik. Deh, lebih-lebih kalu nok cek-cek ore jahak. Wi demo royak hok jahak kito, hok baik so royak. Hok baik so royak kito tak mau dengar. Wi demo royak hok jahak kito, hok tu kito nok dengar. Tapi tak dok ore ni sikik ni. Deh, supo anok ko. Anok yo limo ore, ne ore anok yo. Limo tujuh, sore hok jahak, yo tengok. Eh, nurung sapo seko ni? Hai, nurung mung. Nah, wi lagu tu keno. Deh, nurung mung tu, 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 tu. Hok baik nurung bini mung. Ni tak boh ngaku. Ngaku hok ni nurung ku mari ko. Oh, aku dulu pek ni doh ni. Ha, tu bawa nok jate nunggu. Neh, nulung ku ni. Neh, nulung ku, doh ko ku mudo-mudo, nulung ku jahak bek ni. Ha, tu baru keno tu. Ni tak ado ngaku, noh baik mato. Ha, deh. Ha, tu wi lagu tu kito sebagai, deh, hambo Allah ni. Deh, kito hambo Allah. Tuhe buat kito jadi, untuk jadi hambo. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak Aku menjadikan jin dan manusia melainkan ke hambo Aku, hambo. Deh, setengoh demo pase dengan makno ibadat. Tapi apo pase ini dengan makno hambo. Tuhe buat kito untuk jadi hambo yo. Demo pehe dok hambo? Deh, sebelum tok ngulu nok suruh yo wak habih tu. รับผิดชอบ ของแต่ละวันเดียว wak, wak, wak. Habih lah kijo. Tapi yo tak paka bare jangok, tak paka baju jangok, duk paka baju buruk, duk tunggu di tanggo tok ngulu yo. Nanti tok ngulu สั่ง. Deh, สั่ง poh lalu doh. Ha, kito pun sepo tu ngan Tuhe. Deh. Tapi sapo yak raso gitu ngan Tuhe, raso sepo hambo. Aku hambo Allah. Yo nok suruh apo lagi pun wak. Ha, tu. Deh, ha, kito nok situ tu. Deh, kalu gitu, munasabah. Deh, babo mari. Oh, nok buleh sapa maso ni ni. Mujur ni, mari sapa pukul 9.30. Deh. Baru seko tu pukul 10. Deh, nok buleh sapa pukul 10. Deh, jauh. Nok pitah tak leh. Nok mari Kulasai tak leh. Nok mari kok Gamba tak leh. Nu, gi kok Naro. Kok Naro nu. Deh. Tu nok royak terjauh. Lepah tu pulok mari kok Kelisa, kok apo, Bangun Ta tu, oh, jale. Deh, supo ngan buleh timo air. Deh, tak gi lamo tu. Tapi alhamdulillah buleh mari sapa kok pukul 9.33 minit. Alhamdulillah. Deh, WA telefon dekat sapa dah malah ke. Tahu dah kata ni. Deh, ha, tu nok royak tu alhamdulillah buleh mari jugok. Dale maso kang mari, buleh mari. Deh, sapa lah maso ni. Ha, sapa maso yang kito letok. Deh. Ha, kalu itu munasabah kito nok wi permulae. Deh. Ha, kito ambik kesempate ni, dengan tahun hok demo pujo ni. Deh, tahun ni tak leh เคาต์ดาวน์. Deh, เคาต์ดาวน์ tak leh tahun ni. Deh, ดาวน์ tu buleh tanoh ore panggil. Nok เคาต์ tak leh. Deh, tak leh, tak leh. Nok wak tak leh. Deh, sebab apo? Taya kito gelek gi ko demo doh hari ni. Deh, sesudoh kito 3 bule, deh, kito gelek mai ko kito duk cemah dengan nyakit Covid, deh, sekak jale, tambung tah batah ngan tanoh keto-keto. Hari ni mugo tu naik ke tanoh. Gi kemung pulok weh. Ku tak ambuh doh. Buke kito doa tapi gi kemung pulok. Ku ilmu kecak. Ha, cak, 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 kok wakok. Deh. Ha, kok wakok naik gi. Ha, molek. Deh, molek ku nok ilmu kecak tek. Kecak lamo doh. Deh, dulu kato kito lah, ha, dok lepah pado Malaysia. Hari ni, kamu dok lepah apo Bormo? Tentu doh Covid mari lek Bormo. Katok lah pado Bormo. Ekonomi tak dok banyok lagi. Deh, ekonomi pun mari kok Bormo pun yo nok nego sangak. Ino tak kato tu. Ha, kalu kok kito sedak sangak kato. Dok buko apo pado. Ho, tu apo mak kato, demo nok kato tu si kato ikut demo lah. Ha, tu, deh. Ha, kerano kalu kito kiro dunio, dunio, deh. Ha, dunio panggil. Lagu tu lah dio beruboh. Poge lek taya tu. Hari ni hok kito, esok hok demo. Tak ado hok kito sokmo. Deh, kalu hok kito sokmo, kito tak leh hidup lah atah dunio ni. Sebab apo Tuhe wi kito sokmo? Dok, Tuhe gile kato. Deh, hari ni kito, esok demo, luso hok lain pulo. Gitulah dunio, deh, beruboh-uboh. Ya. Cumo tahun baru ni nok ko teruk ke ko kure, hok tu kito tak soh pikir lah. Deh, kito pikir lah ni, duo tigo perkaro. Deh, duo tigo perkaro. Satu, jago ime kito wi teguh. Duo, kito ibadat kito kepado Allah. Tigo, apo kato kito buleh wak kebaike untuk ugamo dan masyarakat. Tigo ni. Tigo ni. Neh, ni kijoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Deh. Apo doh? Deh. Wi kuak ime kito. Deh, ime kito jange kito sengek, wi kuak. Deh, lepah tu, deh kuak doh ime, kena doh Tuhe. Kito hambo kepado dio pulok. Ibadat kepado dio. Pah tu jange lupo masyarakat. Deh, dan ugamo, keno kijo ugamo. Tu mok kewajipe kito lagi tu. Deh, tapi ore kito tok cuai hok ni, bia. Bia. Deh, gaduh diri sendiri. Tapi masyarakat dan ugamo wak tok karik. Deh, sedangkan kalu kito tengok dale hadis, deh, kijo untuk ugamo dan kijo untuk masyarakat ni, yang puak dakwah tabligh kato, apo doh, ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar ni, deh, hok ni buke kijo ore dakwah tabligh sajo, kijo semuo umat Rasulullah. Deh, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keno ambik kijo ni. Suruh ore wak baik, lare ore wak jahak. Deh, suruh ambik kijo ni. Pah kijo ni, pahalo yo kelebihe setaro mano? Denge pere sabe lebih yo. Deh, denge gi pere sabe, pere kerano Allah, pere ngan ore kafir, lebih kijo ni lagi doh. Deh, ado satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, deh, bilo ore kijo al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar ni buleh masuk syurgo, Tuhe akan wi nikoh denge anok bidadari 3,000 ore, wah, buke. 300,000 ore. Salasumiyati alfin. Daya royak. Kalu tok silap awok buat ingat ni. 300,000 ore anok bidadari. Deh. Ore kijo amru bil ma'ruf. 300,000 ore. Deh. Belah dunio buleh sore pun mati ambik dale syurgo. Deh. 300,000 ore anok bidadari. Deh, pah anok bidadari ni, yo taat setio. Hati yo tok laro. Buke kato duk napok jate lain come, gilo ore lain pulok, dok. Setio kito. Pah tu, tiap-tiap kali kito tengok yo, deh, dio patuh, yo taat kito, yo tanyo pulok. Deh, ning balase mung hok mu suruh ore wak baik di situ, di situ, di situ, di situ. Sore lagi pun duk royak itu. Ning balase mung hok mu suruh ore wak baik di situ, di situ, di situ. Berarti bidadari tu nanti royak esok, takut kito lupo. Mu wak baik sini, ha ni balase mu. Mu wak baik sini, ha ni balase mu. Yo nanti royak kito. Hok kito kijo suruh ore wak baik, lare ore wak jahak tu. Pah ni payoh lah nok suruh ore wak baik, lare ore wak jahak ni. Kito ore tamada tok leh. Deh, buke tepak yo. Deh, yo keno kito ni, deh, ado ketuo. Deh, ketuo tu, ketuo ore, ketuo kapung. Puak ni buleh lah kijo wak baik, suruh ore wak baik, lare ore wak jahak. Deh, ha, kalu gitu, kito keno pilih puak ni. Wi molek. Ha, deh pilih puak ni wi molek. Deh, pah tu puak ni kito pilih doh. Deh, pilih doh. Sudoh pilih doh. Deh, demo pilih bek mano ikut demo tu. Deh, pilih bek mano ikut demo. Tapi hok sekali, deh, kalu buleh lah. Kalu ore ado ugamo, serto Tuhe wi harto, wajahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Deh, babo mak kalu Tuhe wi sempah doh ni lah. Dulu, deh, babo mak semak nayok อบต. denge kerano nok gi tok leh. Nok wak perene apo doh? Ugamo tok leh. Nok gi ugamo tok leh, demo sekak abih, kito turun diri. Deh, ning rok duo ni, kito tokse doh. Deh, kito tokse doh. Tapi kito ado cito-cito nok hata pulok. Deh, tahu lain lah. Pah tu kan, kito tahu doh bendo. Deh, penyakit kito tahu doh. Deh, kalu lawe rok ning ko. Ha, wi ke mu ni banyak ni. Deh, sedekoh kerano Allah, mu nok boh-boh, tokse boh tak apo, tapi ku ni tujue nok baiki tepak ni. Deh, gi sore ni pulok, ha, ni ku wi kerano Allah ni. Deh, buke jua, buke beli ni, nok boh ku buleh, tokse tak apo. Tapi kalu jayo ku jayo ni, ku nok baiki tepak tu jadi pahe ugamo sikit. Ha, kito tahu lah. Tu maksud wajahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Berjihadlah kamu pado ugamo Allah. Demo gamak berjihad ni keno kepado gap deso. Aduh. Berjihad berpere fi sabilillah ni terlebih luah pado tu. Deh, ha tu nok wi sikik ni hujah-hujah ni. Deh, pah tu kito baco kitab lah. Tengok Tuhe kato, "من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه." Sapo-sapo gatek memberi berute kepado Allah. Memberi berute, sapo-sapo gatek memberi berute akan Allah, قرضا حسنا, sebagai berute yang baik. Nah, Tuhe kecek, tengok yo kecek. Berute ado duo, tapi berute kerano Allah belako ni. Dolah mai berute ngan kito. Mitok berute ngan kito. Kito wi dolah. Ni ore panggil wi berute Tuhe jugok ni. Tapi buke nok gi dale ayat tu. Buke. Kito gi wi berute ko ore. Ni berute kerano Allah jugok ni. Wi berute Tuhe jugok. Tapi ผลลัพธ์ ado, hok telo. Wi berute 30,000, dio mau bayar kelik 30,000. Pahalo banyok, tok kiro doh pahalo. Lebih pado sedekoh. Deh, sedekoh buleh 10. Wi berute banyok lebih doh tu. Deh. Tapi hok nok le Quran hari ni, hok babo baco, من ذا الذي يقرض الله, kito ambik duit ni, gi nafkah fi sabilillah. Deh, nafkah fi sabilillah pado ugamo Allah. Ha ni berute Tuhe, hok Tuhe kehendok ni. Ambik duit wi berute fi sabilillah, itulah denge makno kito wi berute Tuhe. Pehe ni? فيضاعفه, Tuhe kato, aku menggando-gando. Deh, buke buleh hok telo, buleh hok lain. Tuhe akan balah buoh kayu wi banyok lagi. Deh, mano? Dale syurgo esok. Ha ni, pehe daripado ayat ni, kito buleh wak belako fi sabilillah. Deh, budok nok gi ngaji. Budok sesok tapi ngaji didik, patuh sungguh, akhlak baik. Deh, kito ado duit. Kito tak ado keno-ngeno nge dio, tapi kito nyo kena dio. Ha, kito gerbe harto kito ke dio. Pah ore Melayu hok kayo berapo ekor ni. Ni fi sabilillah wek ni ni. Dio royak mai kito Melayu apo. Kito dok tengok lah Super 10, ore sesok. Hok gi Super 10. Babo mak tengok, pai tengok hok tu. Super 10. Deh, ore budok-budok hok bijok gi tunjuk kepandaie ni di situ. Deh, AIS wi ngaji nge suk. Hok ni wi ngaji nge suk. Deh, tapi kito tak aja tengok Melayu kito hok kayo. Deh, sanggo budok nok ngaji hok susoh wi sapa suk.